musirikare arigaya n'umusinumu askari hata tikarira wenyine awe mwenyewe agahurana n'urugamba hata kubona azaba tayari ni lazima tudefend. Sema amen. Amen. Azana kila bamufashe ni lazima afanye kitu. Umusirikare wakamiritse mwenyewe ambaye ni kamilifu bomuteka hata umushika nyara azavuga nabi anaweza kuongea vibaya. nzoza kubivuga impamvu. Nitasema kwa nini. Reka dusome rero. Tusome neno la Mungu. Urwandiko Paulo yandikiye Timotheo wa kabiri. Barua ya Paulo mtume kwa Timotheo wa pili. Ibice 2 n'umurongo wa kabiri. Sura yake ya 2 na aya ya 2 kugeza ku murongo wa 4 hadi mstari wa 4. Urwandiko Paulo yandikiye Timotheo wa kabiri. Barua ya Paulo mtume kwa Timotheo wa pili. Ibice 2 n'umurongo wa kabiri. Sura yake ya 2 na aya yake ya 2 tugere ku murongo wa 4 hadi mstari wake wa 4. Nsubire nyuma gatoya. Kinyuma tu kidogo. Nakiriye Bea na madame we. Ninawakaribisha Bea pamoja na mke wake kuko yabivuze kama alivyosema, nanje ndabishimiye na mimi nawafurahia cyane rwose sana. Tena murakazi, Imana ibaheze umugisha. Karibieni na Mungu wa mbinguni awabariki. Data waririmbye na ndugu Shaka nawe twarabanye naye tumekuwa pamoja na Bakristo bacu na hao ni Wakristo wetu, nawe ndakwishimiye pia nawe nakufurahia. Reka rero tuvugane iryo jambo, nimba hari umuntu wabonye yasoma. Kama kuna yule tayari amefika mahali atatusaidia kusoma. Reverend, karibu. Timotheo urwandiko Paulo yandikiye Timotheo wa kabiri ibice 2 murongo wa 2 tugeze ku wa 4. Yes. Haravuga ngo kandi ibyo mwanyumvanye imbere y'abahamya benshi mubimenyeshe abantu bo kwizerwa bazashobora kubyigisha abandi. Uje ufatanya nanje kwihanganira imibabaro kuko bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo Yesu. Tawaba umusirikare kandi ngo yishire mu by'ubu bugingo ngo abakinejeje uwamwandikiye ubusirikare. Amen. Muri iyi minsi, kwa siku hizi tuzaganira ijambo rivuga ngo kwemera kwigishwa. Lengo letu linasema kukubali kufundishwa. Imana ibafashe, Mungu wa mbinguni awasaidie, kandi mfashe hata mimi pia ifashe n'umusobanuzi na mkalimani wangu, kugira ngo abashe kuvuga uko ndibuze kuvuga, ili apate kunena vile ninavyonena. Kuko iyo umusobanuzi apfuye n'ibintu birapfa. Mkalimani akienda kinyume na mambo yote yanakufa. Yabaye neza ubutumwa bugenda neza. Na mkalimani akiwa mtu mzuri na mambo yote yanaendelea kuwa vizuri. Ndafatira ku ijambo ry'umusirikare. Nitaanzia kwa neno la askari. Umuntu kugira ngo yitwe umusirikare, ili mtu aitwe askari, kugira ngo umuntu abe umusirikare au mwanajeshi, asabwa ibintu nka 7. Kuna vitu kama 7 ambavyo anaombwa. Ariko muri ibi bintu 7, kwa mambo hayo 7 nzavuga iki kimwe gusa. Nitaongea kwa neno hili moja tu. Ariko ndabivuga, nitakuja kuyasema, mara nzavuge iki, lakini hii nitasisitiza, ari nkacho nzatindaho, na nitakuja kusisitiza hii sana. Icyambere, neno la kwanza, kugira ngo umuntu abe umusirikare w'igihugu, ili uwe mwanajeshi wa nchi, akwiriye kugira ubwene gihugu bw'ico gihugu. Ni lazima awe mwananchi wa nchi hiyo. Nta muntu ushobora kuba umusirikare, huwezi kuwa mwanajeshi, mwanajeshi adafite ubwene gihugu bw'ico gihugu, usipokuwa na mwenyeji wa nchi. Icya kabiri, neno la pili, akwiriye kuba, ni lazima awe mtu ukunda igihugu, awe mtu ambaye anapenda nchi. Iyo akigiyemo atagikunda, ukiingia sasa kwa kile na tena upende nchi, arashobora kuzakivamo, ni lazima unaweza kutoka, arashobora kuzagihunga, hata unaweza kukimbia, arashobora gutererana n'abandi, hata unaweza kukimbia wengine wakiwa kwenye mapambano. Icya gatatu, neno la tatu, kuba afite imyaka ikwiriye, ni lazima awe na miaka ambayo inastahili
ibisinza bivuga ariko nari kuza kubisanisha n'icyatumye liliya jambo Paulo aryandika. Sijaongea kwa haya lakini nitakuja kusababisha na neno la Paulo amesema. Iyo abantu bagiye mu gisirikare ari bwa kadogo. Wakati watu wanaenda kwa jeshi wakiwa wadogo, bagira ingorane. Wana shida. Bagira ikibazo. Wana shida. Kandi nibyo dufite natwe. Na hata sisi pia. Hari imirimo imwe abantu bari mu kujamo ari abana. Kuna mambo ambayo tunaongea wakiwa watu wakiwa wadogo. Bakayikora nabi. Na wanafanya vibaya. Baada kuyikora nabi. Baadaye ikatugarukaho. Sisi anaturudilia. Bari bakwiriye kugikurwamo bakanga. Iyo ingekuwa heri waondolewe hao wawekwe pembeni. Cyakane. Neno la 4 kwigishwa. Kufundishwa. Iyo imyaka ikwiye. Wakati miaka inastahili bamushana kumwigisha rero. Ni lazima waende kumfundisha. Aka niko nzatindaho. Na hapa ndipo nitakuja kwenye kuteka stari. Icyaga 5 rero. Neno la 5. Icyaga 5. Neno la 5. Urwego rwa 6. Ya ni ngazi ya 6. Akwiye kuba afite icyaga 5. Akwiye kuba afite ubucizere. Ni mtu awe na matumaini. Nta muntu waje mu gisirikare bamufite amakenga. Huwezi kuingia kijeshi na watu wanakuwa na kasoro kwako. Babimenye neza. Ukiwa na kasoro fulani. Ntibashobora kukureka. Hawawezi kukuruhusu. Haya. Chakarindwi. Neno la 6. 6. Yageze kuri urwo rwego rero. Wanapofika kwa hatua hiyo. Baza bamwambika. Ni lazima wamwandike. Bakamwambika imyenda. Wanamvalisha hata manguo. Bamara kumwambika imyenda. Baada ya kumvalisha. Chakarindwi. Neno la 7. Agahabwa intwaro. Wanampea silaha. Bakamurangusha mu kazi. Na wanamuingiza kwa kazi. Tugaruke ku isomo ryacu rero turi buje. Tuingie kwa somo sasa lenyewe ambalo tutazungumzia. Rimwe nza nibaza ibintu ku ijambo ry'Imana ngatinda kubisobanukirwa. Mara kwa mara mimi huwa nakawa sana kwa neno na nakawa kusikia. Ariko umwanditsi yaranditse ngo tutaelewa yote mbinguni. Ariko umwanditsi yaravuze ngo byose tuzabimenya tugeze mu ijuru. Kubera yuko tuzabisobanukirwa tugeze mu ijuru. Kwa sababu tutaelewa tutapofika mbinguni. Nico gituma nzangera ku bintu bimwe ngatuza. Ndio sababu wakati nafika kwa mtu mara kwa mara. Paulo yandikiye Timotheo. Paulo aliandika akasema. Aramubwira ngo umuntu niyemera igisirikare. Mtu akikubali kuwa mwanajeshi. Iyo yemeye kuba umusirikare. Unapokubali. Ngo ndaza yongera kuja mu by'ubugi. Hawezi tena kaingia kwa mambo tena kiungu. Tiyosha mu byagisevi. Hawezi kuingia kwa mambo tena ya kiraia. Kibazi cyatumye Yesu atugereranya n'abakristo. Nikafikiri kwa nini Yesu ametufananisha ndivyo. Sanyo biri kucyo Sijajua kwa nini? Mwebwe murebye mubona mumeze nk'abasirikare. Je, nyinyi mnapotazama nyinyi ni kama wanajeshi? Inza mvuga ngo iri tuzori kuremo. Ingekuwa heri neno hili tuliondoe. Kandi aho byapfiriye ni mu rusengero. Na mambo yote yamekwama ni kwa kanisa. Amen. Amen. Ko birumvikana. Nafikiri mnaelewa. Titu ahubwo abasirikare. Twebwe abasirikare. Sisi tu wanajeshi. Kandi aho twapfiriye nahangiye kuvuga. Mahali ambapo tumekwamia ni hapa nitakuja kuzungumza. Ubwene gihugu iyo umuntu yizeye Yesu Kristo ng'umwami n'umukiza. Urahia ukimwamini Bwana Yesu Kristo arabonye ubwene gihugu bw'ijuru. Ni lazima uwe mwenye hicho. Iyo ntambwe yo tunshake tuyireke mwayigeze. Na hiyo hatua ni lazima tukubali mengi. Ariko umusirikare sahazagarukira. Lakini mwanajeshi atarudi hapo. Azagenda anaendelea kugira ngo atazaja mu by'abasivili. Ili asingie kwa mambo ya urahi ya walahi. Kugira ngo atazasubira mu byavuyemo. Ili asirudi kwa mambo ambayo yametoka. Bazaba mwinjiza muri training. Yeye wale mtu kwa hapo. Asante sana. Ko birumvikana? Yes. Niturangiza baadaye nzavuga ibyo bazabigishwa mbigarure mu. Nitakuja kuambia yale ambayo wanafunzi wakati wameingia kwa mafunzo. Niki bazabigishwa? Wanajifunza nini? Ese ibyo ngibyo natwe biratureba. Je, hayo na sisi yanatuhusu? Twagereranijwe n'abasirikare. Mbona wametufananisha kama wanajeshi? Kandi tukitwa abasirikare ngo beza abakristo. Na sisi tunafananishwa kwa askari wa Kristo. Haba abasirikare babi. Kuna wanajeshi wabaya. Hakaba n'abasirikare beza. Na kuna wengine wabaya. Abeza wazuri nabigishijwe ni wale wamefungwa bagasoza masomo na hata wakamaliza masomo kuri za ndambwe zo hata wakafikiria kwa hatua zote. Abasirikare babi na wale wabaya ni wale ambao hawajifunza. Nabo baba wanajua nini?
keretse ndabo babaho hawako keretse bakitwa riya zina rindi nyine labda wawaite jina hilo lingine. kandi dufite ikibazo, yani tuna shida ari twabigisha sisi wahubiri walimu sisi walimu hamwe n'abigishwa na nyinyi wakufunzi. Yesu Kristo yigeze kwibagirwa kwigisha. Kuna wakati alisahau kufundisha, arabyibagirwa akasahau, kandi ngo amare abigishwa barabibona na mitume wakaona, baramubwira, wakaona ukamwambia. Akatube nk'abasoma, acha tusome neno Luka 11 n'umurongo wa mbere. Luka 11 aya yake ya kwanza. Luka 11 n'umurongo wa mbere. 11 aya yake ya kwanza. Soma. Nuko ari mu bantu, nuko ari ahantu hamwe asenga, arangije umwe mu bigishwa be aramubwira ati, databuja twigishe gusenga kuko Yohana yigishije abigishwa be. Siku moja Yesu ngo yasenganye n'abigishwa, alikuwa akiomba pamoja na mitume wake. None ngo arangize, baadaye ngo umwigishwa umwe aramusokana. Basi mwanafunzi mmoja akamwambia waendoje, aramubwira ati, akamwambia twigishe gusenga, utufundishe kuomba. Yohana we yigisha, Yohana yeye alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake, yigishije abigishwa be, yeye aliwafundisha wanafunzi wake. Ningaho yaramubwiye ati turi mu gusenga amafuti, na yeye akasema sisi tunaomba lakini makosa. Gusenga biza byigishwa, kuomba ni kitu ambacho kinafundishwa. Timubona ikibazo dufite, shida ambayo tunayo ni kibazo kivuga ngo umwuka, ni shida ya kusema ni roho, bazatwigisha, roho mwenyewe atatufundisha. Hari umwuka wababwira inkuru z'Ikorinto igihe Paulo yariko yandika inzandiko z'Ikorinto, umwuka yokubwira uko hari hameze. Sijue kama roho anaweza kuambia vile Korinto kulikuwa, yababwira politiki uko yari imeze, sijue vile politics ilikuwa hivyo, yababwira abantu bari barimo, anaweza kuambia watu ambao walikuwa wakati huo, umwuka wari uhari, anaweza kuambia roho ilikuwa hapo. Tana haleluya nzanatera kuranga ngo uzaza. Haleluya nitashauti kidogo sana. Kwiga, kujifunza, kuza guhindura imitekerereze, kuna badiri mifakara. Kwiga, kujifunza bihindura umuntu, kuna mbadiri mtu. Kwiga, kujifunza. ese turi kumwe? Sinzi umuntu wabahenze ko mu rusengero hataba kwigishwa. Sijui kama kuna mtu aliwaambia kwamba kanisani hakuja kuwa mahubiri. No, mureke ngenda gucabira mfasha. Yes. Vocabulary ni nyinshi. Mbere kicambe. Rubona iyi programme bari baduhaye. Simunaona ratiba ambayo walikuwa wametupea. Waish. Ni kama tumeenda kinyume tayari. Wanditse ikintu kikajariye nabwiye pastor. Unapoandika ratiba unaweka. Amen. Amen. Ko binumvikana. Yesu yaribagiwe, alipoatsao ndi musi yabwiye abigishwa arabwira ngo nzazuka. Siku nyingine akaambia mitume ati nitafufuka. Ngo babaza Yohana. Wakahojiana wakamuuliza Yohana. Bati abigishwa babwira Yohana ati wewe uzumwegera. Wale wakamwambia Yohana, wewe ambaye unakuwa karibu naye, mubaze kuzuka niki? Muulize kufufuka ni nini? Ijambo kuzuka ntibari bazi. Wao hawakujua nini maana ya neno kufufuka. Nta muntu wize, hakuna yule ambaye amekuwa msomi uzukora ikintu ambaye nabi kandi yaracigisha, ambaye anaweza kufanya vitu vibaya na tena amejifunza. Ubumbwira ngo kabiri na kandi kabiri, ya unaposema kabiri na kandi kabiri guteranya, okay, 2 + 2 ni 4 iko 4, nukuvuga ngo inamaanisha
habe nubwo wosobanura gute nta kuntu wabihindura mu mutwe kuko nabyigishije. Hata unifundisha hata siwezi kubadili kwa sababu nimekwisha kupokea hayo. Mu Baheburayo kwa kitabu cha Waebrania hari kintu kimwe ijambo rimwe rizari intangaza. Kuna neno ambalo nimeshangaza. 5:12. Sura ya 5:12. Waebrania 5:12 umusomyi wacu. 5:12. Kandi nubwo mwari mukwiriye kuba abigisha ubu kuko mumaze igihe kirekire mwiga dore musigaye mukwiriye kongera kwigishwa namwe ibyishingiro rya mbere by'ibyavuzwe n'Imana kandi mwahindutse abakwiriye kuramizwa amata aho kugaburirwa ibyo kurya bikomeye. Nuko ese turi kumwe ko murumva bakesho wamama mnasikia kera zamani niko nza numva nk'amakuru ni mimi nasikia habari ariko ni nako byari bimeze na ndivyo ilivyo. Iyo umukobwa yashakwaga wakati msichana alipoolewa iyo yajaga kugenda wakati alikuwa karibu kwenda kwake baramwicazaga walikuwa wanamkatisha bakamubwira ngo na wanamwambia ugiye kubaka wewe unataka kujenga boma hanyuma rero wumve usikie ibyo uzahura nabyo yale ambayo utakumbwa nayo. Abagabo bose ni bamwe wazee wote ni wamoja. hariho iki kuna neno hili hariho iki na hili niki na hili niki na hili uramenya. Tafadhali jazari abubu baracabona babwira waleo usijue kama wanapata murabigisha murabashobora. Je, wamama mnawafundisha mnawaweza bababwira ngo barangije kaminuza wao wanawaambia sisi tumesoma bakagira ngo none kaminuza ngo nugushaka wao wanafikiri ni labda kusoma mpaka choo ni kuoa. kubaka bizabyigishwa kujenga ni mambo ambayo yanafundishwa. ubundi buriya wofata umwana unapochukua mtoto avutse anapozaliwa ukamushira ahantu na unamweka mahali tiyumva imvugo asisikie lugha tiyigishwe kuvuga asifundishwe kuongea yobikiraga anaweza kuwa bubu. abaye aho ntiyigishwe kumva anapopichi mahali bila kufundishwa yobigifamata anaweza kuwa kiziwi. abaye aho ntiyigishwe kugenda asifundishwe kutembea yobikimuga anaweza kuwa kiwete. abaye aho ntiyigishwe kwambara akibaki hapo asifundishwe yogira ngo none kutambara nibyo yeye atafikiri labda ni hivyo tu. kwiga ni ngombwa kujifunza ni mambo kauni. Sema amen. Haleluya. uyu mwanditsi arandika ngo mwandishi huyu akaandika ngo nubwo mwari mukwiriye kuba bigisha ingawaje mmestahili kuwa wanafunzi. narebye nsanga muracyasabwe kandi kongera kwigisha. Nilitazama nikaona ni lazima tena mfundishwe. kubera iki? Kwa nini? Ntibakuze. Kwa sababu hamjakuwa. Umusirikare azayiga. Askari ni lazima afundishwe. Ntasoma zahakana. Hawezi kusema ntasoma zavuga ngo ntarishoboye. Hawezi kusema somo hili limerishinda. Ntasoma yovuga ngo ntaryumva. Hawezi kusema sisikia hili. Gute ngo ntaryumva? Impossible. Ntibikunda. Haiwezekani. Ese turi kumwe? Je, tuko. Mwavuga ngo amen. Nzaza kubigarura hano mu rusengero. Nitakuja kurudisha mambo haya. Abiza. Impamvu dukuriye kwiga. Kwa nini sasa tujifunze? Cyangwa kwigishwa. Ama tufundishwe. Imana Mungu yakoze ibintu. Alifanya mambo. Ariko lakini yarigishije nayo. Hata mwenyewe alimefundisha. Ndazana ibyanditswe. Nitaleta maandiko. Yesu yarigishije. Alifundishwa. Yavuye mu byo kubwiriza. Alitoka kwa mambo ya kuhubiri. Arigisha. Akahubiri. Umwuka wera. Roho Mtakatifu. Yarigishije. Akafundisha. N'uwarigisha. Hata leo nafundisha. Intumwa mitume tizabwirije gusa. Hawakuhubiri. Zarigishije. Bali wamehubiri wamefundisha. Isezerano ry'intumwa. Agano la wa. Niryo twasigaranye twebwe. Ile sisi tumebaki nalo. Amen.
sinumva ukuntu umunyeshuri yo kwinjira mu ishuri sijaelewa nini kwa vile mwanafunzi aingie kwa akabwira darasa. ubundi kubera ubuswa twagiraga Kulingana na vile sisi tulikuwa sasa na akili mbovu. twageze duhunga icyongereza ngo ntaco kimaze Tulikuwa tukikimbia somo la Kiingereza atusikie. imitwe ibose Somo hilo lilikuwa kabisa gumu. umuntu akama ngo professeur w'icyongereza araje Mwalimu tu akiingia tu na leo natafuta njia ya kupita. cyangwa imibare Hata sana mathematics. bigasa naho nta kamaro bigufitiye Ni kama haya kukuwa na samani. niko tumeze no mu rusengero Na hivi kanisani ndivyo zaza tulivyo. kubereka uburyo Nitawafundisha abantu badashaka kwigishwa watu hawataki tena kufundishwa. bimwe bakabihunga Wanakimbia mambo ibindi bagasa n'ababizi na wanajifanya kandi batabizi na hawajui. wabyize Hawajajua. hari uruhare rw'umwuka Ni mambo ya kiroho hakaba naho umuntu ategerezwa na kuna mahali pengine gusa muzobona umwuka agarahangwa hakuna siku mtaona roho akisimama akifundisha mwenyewe. ubundi sakorera si muri twe Sasa roho wa Mungu si anafanya ndani mwetu. kuva Kitabu cha Kutoka 4:12 4:12 na 15 hadi 15 musomyi wacu atakuja kusaidia. 4:12 n'umurongo wa 15 haravuga ngo nuko none genda naje nzaja mbana n'akanwa kawe aho kwigishe ibyo uvuga 15 nawe uzaje uhora umubwira ushire amagambo mu kanwa ke naje nzaja mbana n'akanwa kawe nake mbigishe ibyo mukora ubundi Mara kenshi nkunda kubivuga mimi mara kwa mara naongea haya. tibakakubwire gutera haleluya ngo uvuge Usikwambie kushauti haleluya na kusema, kuko kwa kuwa urashobora kuba utarigishijwe kuvuga inawezekana hujafundishwa kuongea. nuvuga uvuge nabi Labda ukiongea utaongea mabaya kandi abantu bumve nabi na watu watakusikia vibaya. ikindi mbabuze Neno lingine nitakuja kuomba, mukaza mutubwira ngo duhaguruke kuririmba musitusurutishe tusimame tuimbe. ubundi ni ndabibabwiye ko ariko bizabigenda Nani ameombea hivyo? twendi duhaguruka kuko muvuze ngo duhaguruke Hatujasimama kwa sababu nyinyi mmesema tusimame. twe duhaguruswa nico mukoze kikadukoraho Tunasimama kwa sababu ya kile mfanya na kimeguza moyo wetu. Imana ibwira Mose Mungu akamwambia Musa, iramubwira ngo genda akamwambia enenda, zigisha akanwa mimi nitafundisha kinywa. sema amen Haleluya. zigisha akanwa Nitafundisha kinywa uburyo uzozuvuga vile utakavyosema, ibizava mu kanwa yale kawe ambayo atatoka kinywa kuko chako nakwigishije kuvuga kulingana na vile unafundisha. amen Amen. kuvuga bizabyigishwa Kusema na mambo ambayo yanafundishwa. muzamwumva bavuga ngo uriya ngo ni kirandamuke ni igikongoboka Vile mnasikia huyu mtu kani mtu tu ni vile hivyo tu. tuyigishijwe kuvuga Hatafundishwa kuongea. komantere zitameze neza Maneno tu ya maneno kuongea. wibanza umenye nimba akanwa karigishijwe Kinywa kimefundishwa. nyariko mbibwira abantu baje kuririmba umuntu afite ubukwe atumira abaririmbyi Ya kuna mtu alikuwa na harusi akaalika waimbaji, baraza batambuka imbere kuririmba wakakuja wakapita bararimba nayo kasi. indirimbo ya mbere Nyimbo ya kwanza, iya kabiri nyimbo ya pili, hakana kagasore nk'imyaka nka 16 kijana mmoja wa miaka 16 karibuni hapo aravuga ngo abantu bazi cyabazanye ngo bahaguruke akasema wale ambao wanajua sababu imewaleta mu wasimame. rusengero nshumbye Mimi ndio kiongozi wa kanisa. ubukwe buhari ni umukristo wanje Ni Mkristo wake ndiye alikuwa amefanya nije harusi. uje gusezeranya Yeye ndiye atasimama. none ngo abantu bazi cyabazanye Sasa akasema wale wanajua kimewaleta. kwiga Kujifunza, ese turi kumwe kwiga kujifunza. nta kintu kitazacigishwa Hakuna kitu ambacho hakifundishwi. ngo arangize gutyo
aliposema tu waba arambwira ngo mpa mikrofone hano, mwingine naye kakuja nisaidie na mic, pita ntambuka imbere, mimi mwenyewe nikasimama, ndabwira nimpe hiyo mikrofone hano, wote wawili nikwambia nipeni kipaza sauti, ndabwira ngo muri urusengero nikamwambia kwa kanisa hili ntawuzi uvuga ntamuhaye ijambo, hakuna mtu anaongeaga kabla sijampea neno. mugende mwicare, Nende mketi chini. urya waba yama avuga mu rusengero, Yule mwingine akasema ngo hani muri Katolika, akasema hapa ni kwa kanisa Katolika. byo byose gusa no kubura kutigishwa. Haya yote yametokana na kutokufundishwa. Kutigishwa gusa, kutokufundishwa. ndi sawa ni muri Katolika, ni mwende mu sawa. Mimi nikasema okay ni Katolika, lakini yeye mketi tu, kandi ngo baherutse ni hiyo siku tu baririmbye barinda bata, ni hizo nyimbo tu na wakaenda. Kwiga kujifunza birababaza, ni mambo magumu, biraryana, ni mambo magumu, ndugira ngo biroroshe, mambo rahisi. Sema amen. Amen. Muri Katolika, Kwa Katolika Imana ibwira Mose, Mungu akamwambia yamubwira ngo wewe Musa uzoba Imana kuri Aroni, wewe utakuwa Mungu kwa Aroni, uzoza nshyira amagambo mu kanwa kawe, mimi nitaweka maneno kwa nawe uyabwire Mose, na wewe uyabwire Aroni. utamwambia Aroni. Aroni ni uzi kuvugana n'abantu, Aroni ndiye anajua kuongea, wewe uzi kuvugana nani, wewe unajua kuongea nami, ariko ntuzi kuvugana n'abantu, lakini unajua kuongea na watu. Aroni azi kuvugana n'abantu. Aroni yeye ni mfundisi. Sema amen. Haleluya. Urashobora kuba umushumba, unaweza kuwa mchungaji, Imana ikaguha umuntu na Mungu anakupa mtu uzi kuvugana n'abantu, ambaye anajua kuongea na watu, uzumuha avugane n'abantu, acha yeye aongee na watu, inyungu izokugarukaho, kwa sababu faida ni kwako. ngo kandi mwembi Nyinyi wawili nzoza mbigisha ibyo gukora, nitakuwa nawafundisha mambo ya kufanya. iyo ni Imana gankayamvuga, Ni Mungu tu, ni Mungu tu. Imana idusaba kwigisha, Mungu atanatoba kubera yuko nawe ni mwarimu, kwa sababu naye ni mwalimu, yabaye umwarimu, amekuwa mwalimu, yageze ivugana n'abahanuzi, alikuwa kinabi na manabii, ariko ikagira n'igihe ibigisha, lakini alikuwa na wakati. Haleluya. Ikagira igihe ibigisha, alikuwa na wakati, ikababwira ngo iki kirazira. Mungu anasema hiki ni adhabu, kirazira ntukagikora, usitende haya. umunsi Aroni yagize ngo aravugana n'Imana, Aroni siku moja akawa vile ongea na Mungu, yamye acura ikimasa, yeye akaunda sasa ngombe, ikimasa ngo abantu bagisenga, ati watu waombe ngombe. buriya ngira utuntu tumwe no mu rusengero, hata kwa kanisa mahali nza namamenye umuntu uzutera haleluya ikazi panze neza, mimi najua yule ambaye anashauti haleluya na inakuja ikiwa samaka. inza abantu baza bagira komantere nziza, ninawajua wale ambao wanakuwa na maongezi mazuri. wewe uzutera haleluya, wewe kazi yako ni kushauti, iziryoha, inakuwa vizuri. Yesu yarakwigishije, Yesu amekupea hiyo, nawe wewe tukazukomanda ntubishobora, usifanye maongezi, si mambo yako, uzuvuga bikadukwaza, ukisema watu wanaumbia. ni byiza. Ni lazima ubundi umwarimu arigisha, mwalimu anafundisha, yarangiza agakosora, baadaye analeta. kubera iki tutari mu gukosora? Kwa nini sasa sisi tunafanya kubera iki tutemera gukosorwa? Kwa nini msitaki marekebisho? muraza gusoma kandi kuva 24 n'umurongo wa 12, kutoka sura hiyo mtakuja kusoma 24:12 ya 24 mstari wa 12. mstari wa 14. Yesu yarigishije, alifundisha, yavuze ubutumwa, alihubiri, avuga ubutumwa, akahubiri, aravuga ati abantu, baadaye akasema hawa watu bategerezwa kwigishwa, lazima wafundishwe gukora ibintu nabi, kwa sababu wanafanya makosa. kubareba nkabona bari mu gutambika amaguru, watazama kuna mambo ambayo ntibari mu kuvuga uko nza mvuga, hawataongea kama vile, ntibari mu kugenda uko ngenda, hawaende kama vile. ndio kubigisha, ni lazima ufundishwe. amen, haleluya. wamenye ibintu, wajue mambo. umusirikare azayigishwa agahinduka undi muntu,
ya mwanajeshi anafundishwa na anakuwa yamara bakamamuhindura n'izina na wanamubadili hata jina azagenda ari umusivili yeye anaenda akiwa civilian none yaje kugaruka anaporudi tagarukane amazina akagaruka n'izina rimwe hata rudi na ile majina anakuja na kubera iki kwa nini avuye mu ishuri ametoka kwenye training Yohana ibice 8 n'umurongo wa 10 n'umurongo wa 2 Yohana sura ya 10 na 12 8 n'umurongo wa 2 okay 8 10 na 8 2 ya 8 soma ubutumwa bwiza nko bwanditswe na Yohana ibice 8 n'umurongo wa 2 sura ya 8 na aya ya 2 azinduka mu museke yongera kuja mu rusengero abantu bose baza aho ari aricara arabigisha amen Yesu yageze arara ku musozi Yesu alipolala kwenye mlima mu gitondo asubuhi muri burakeye kwa alfajiri burakeye alfajiri burakeye asubuhi abantu bakimeze nganeza imitwe itarajubangana watu hawatachanganyikiwa kwa kichwa bakiri basima bose watu angali kabindi baratekereza hawatafikiria bataravugana n'umuntu hataongea na mtu ingorane zitaraza ni shida zitakuja Yesu Kristo bakabigisha anawafundisha sema amen amen Yesu yarigishije Yesu amefundisha ubwo butumwa bwa Yohana kwa injili ya Yohana 18:20 18:20 ibice 18 n'umurongo wa 20 18 na aya ya 20 18 no kuri 20 haravuga ngo Yesu aramusubiza ati nigisha abisi neruye iteka nigishiriza mu masinagogi no mu rusengero aho abayuda bose bateranira ntaco navuze rwihishwa ni gute nyine amen twe turi mu kubihishirika kwa nini sasa tunaficha nini Yesu twe twarahwereye sisi ni kama wafu ni bitangaza ubundi ni winjira mu rugo unapoingia kwa boma rw'abana bigishijwe ambako kuna watoto ambao wamefundishwa uzubimenya uburyo bahabipanga ariko abana nyine bamaze kumenya unajua vile wenyewe kitu wanajipanga uzumenya uburyo bipanga wenyewe wanajipanga we uzureba ukazubona uburyo bahabipanga unaangalia tu na macho naona vile utarinze uvuga bila kuongea neno handi hari ibihohotere nyine uzunzure na mahali ambapo kuna watoto ambao ni hawajafundishwa na hivyo nigeze kuja mu nzu umwe y'umugabo umwe nashika yanakira bazani fanta umwana akayitora mahali nilifika walikuwa wanipea soda mtoto tu anaingia anachukua kama yamara akamukubita na namchapa tena iwa akamukubita yeye baba mtoto anamchapa kamubwira ngo mureke namwambia tafadhali mureke tafadhali niko wamwigishije ndio masomo azozanywa fanta z'abashitsi wakati wageni wanaingia hao anakuja soda noneho umbuche munsi umwe arambwira ngo uzamunkubitire siku moja akasema tafadhali mchungaji uchape mtoto wako yari umukristo wanje Burundi yeye huyu alikuwa ni mkristo wangu Burundi nzamugukubitire mimi nichape mtoto wako ati akasema ndio sawa ngo buce ndahagarutse siku tena nikarudi abazanye fanta wakaleta soda arayitoye mtoto akachukua tena David ngwino hano ndakubarire kuja nikwambie ndamwinjiza mu chumba nikaingia kwa chumba aninza kumba kamwe kakabashitsi kuna chumba moja ilikuwa hapo tu ndakinga nikafunga mlango amaze ndamukubita nikamchapa je wari wahawe agahusha sasa mimi nilikuwa napewa ruhusa na mzazi kandi ngiye kwigisha na mimi nilikuwa ni mwalimu ndamukubita ndamunusa nimemchapa kabisa nikamchapa uzi byakurikiye unajua alifuata yamye yigisha bari umunabe yeye alikuwa mwalimu wa weziwe umushitsi yaza mgeni alipokuja nakamwira ngo pastor araje akasema pastor anakuja
kakama kinjira mu chumba na wanaingia kwenye chumba umushitsi yamara kugenda na baada ya mgeni kwenda akamubwira ngo yataje akamwambia mgeni ameenda ngo yataje na mgeni ameenda. Biblia iravuga ngo Biblia inasema ngo umwana azavukana ubupfu ku mutima, mtoto anazaliwa akiwa na upumbavu kwa moyo wake, ngo kiza kibukuraho n'inkoni, kile kinachotoa ni fimbo, inkoni wanachapa ubwo bupfu bukavaho na ujinga huo unaondoka. kandi ureke mukwereke, Acha nikuonyeshe vile ubona ko umwana azaja gufata umuriro. Kwa nini mtoto aende kuchukua na umwana azaja gufata umuriro? Mtoto anachukua kwenye moto kubera ubupfu buri ku mutima, kwa sababu ya ujinga, ntamenye kwasha, yeye hajue kama uzumukubita kabiri, lakini ukimechapa mara pili ntatinye gusha, yeye hajaogopa moto, agatinye iki, anaogopa ni fimbo, inkoni yakubiswe, fimbo tu, ubupfu bukabuvuye, ujinga tu unaondoka. ubushize naravuze Ya last time nilikuwa nikiongea twadukuriye gukubita abantu bamwe, ingestahili tuchape watu wamoja na wamoja rwose kabisa, ni lazima, kuko hariho abantu bafite ubupfu, kuna wale ambao watu wana ujinga bukuriye gukubitwa, ambao wanastahili viboko, ntitwubasengera, si watu wakombea, kuko Biblia iravuga ngo Biblia inasema ngo igipfu mtu mjinga uno go gisekura mwisekura, hata muweke kwenye kinu kiza cyama gisimba na bwa bupfu kinaendelea kurukaruka tu, kiza kivamwo ubupfu bwuzuye, kinatoka tu na ujinga ni wote. kwa Biblia niyo yambe, Biblia ni kitu kizuri. Mabega ya mjinga kazi yake ni ibitugu by'igifu bigirwa no kubikubita, mabega ya mjinga ni lazima yachapwe. iyo ni Biblia, Hiyo ni Biblia inashuhudia. abantu rero bari mu kuzana utundu two gupanga panga twabo, Watu wanaleta mambo yao binafsi. jewe nemera umuntu usana Biblia, Mimi nakubali mtu ambaye anasema akambira ngo Biblia iravuga yeye ananiambia Biblia inasema hivi, uzohakana ngo ibisi biri muri Biblia, ukikana haya si mambo ya Biblia. nuko umusirikare Mwanajeshi asayigishwa ni mtu ambaye anafundishwa. Haleluya, Amen. asayigishwa Ni mtu ambaye anafundishwa. aba bantu bamenye ijambo ry'Imana, Hawa watu walijua neno la bamenye Mungu yuko Imana izayigisha, na wakajua kwamba Mungu anafundisha, bamenye yuko Yesu Kristo yigishije, wakajua kwamba Yesu Kristo alifundisha, kandi bazi ko tena wanajua Mwuka Wera ari umwigisha. na Roho Mtakatifu ni mwalimu. Luka ibice 12 n'umurongo wa 12, 12:12. wamusomyi Luka 12:12. kuko umwuka wera azabigisha ibyo muzaba mukwiriye kuvuga muri uwo mwanya. nuko ngaka kantu kaharibishije abantu, Sikia sasa neno hili, ngo umwuka yajanye, baza banabesha, watu wanadanganya umwuka yajanye ngo Pawulo ngo kuja kumwigisha, ati Roho amempeleka Paulo kwenda kumfundisha. yagiye kugaragazwa, Alienda kujaribiwa, siko nadhani ni hivyo, yagiye kugaragazwa, alienda kujaribiwa, ngo umwuka, ngo twaha umwuka ngo asoza kwigisha, tumepewa Roho kutufundisha. ngo amare twebwe Sasa sisi tugire gute? tufanye nini? Ko havuga ngo yatanze imirimo 5, Biblia inasema alipeana 50, bamwe ngo yabagize intumwa, wamoja waliwafanya kuwa mitume, abandi bagira abahanuzi, wengine walikuwa manabii, abandi bagira abashumba, wengine wakawa wachungaji, abandi bagira abahanuzi, wengine wakawa manabii, abandi bagira abarimu, wengine wakawa walimu. bari abarimu baza bavugwa, Wale walimu ambao wanasema tuzadushira mu matorero, ambao tunaweka kwa kanisa, bari yasibo, si hao, abantu bigisha, ni walimu ambao wanafundisha kwa ubao, bakigisha. wanafundisha kwa ubao. Yesu yageze yigisha mu masinagogi no mu rusengero, Yeye alikuwa akihubiri kwenye makanisa. buri umuntu yoza ku cyumweru, Mtu akikuja Sunday akandika ngo turiga hejuru y'iri jambo, na anasema tutajifunza neno hili, kwigishwa, tutamfundisha. mwotamu amuvuga ngo yukuri ngo yananiwe, Mnaweza kusema huyu mtu ameshindwa. tavyo yirongwa tu, Kuna masomo leo. aho ngo yarasenze ngo yiga icyongereza byarananiwe, Yeye mzee ameomba ajue Kiingereza lakini nange narasenze byaranze, hivyo hivyo. mpaka nukuja ku ishuri nkiga, Ni lazima tuingie kwa shule. bakambwira ngo
good morning ico bisobanura wanamwambia bonjour. ese turi kumwe umwuka yarigishije Roho Mtakatifu alikuwa ni mwalimu, ariko hariho n'urwego rwabo yagize abigisha ya lakini kuna ngazi ya wale ambao wafanya mitume walimu, intumwa mitume kandi nizo twebwe ni sisi. ariko hajya urwego rwo hejuru n'urw'intumwa, Ngazi ya juu ni maposo ama mitume. ndakaretsako Acha tu hiyo. Matayo 28 28 na 19 na 19 kugeza kuri 20 hadi 20. ese turacari kumwe? Ubu ndahita nihuta rero nishaka turaza kurangiriza kuri ibyo 28 28 umurongo wa 19. nuko mugende muhindure abantu bo mu mahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Komeza 20 ndahariho. Mubigisha kwitondera, Mukiwafundisha kwitondera ibyo nababwiye byose. Yes. Amen. Itegeko twasigiwe n'Umwami Yesu, Sheria ambayo yaravuze ngo tuzigisha abantu ijambo yeye anasema tuwafundishe watu neno la Mungu. zanibuka rimwe arige nigeze kuzino kandi ndigisha. Kuna wakati nimekuja kukutana nikahubiri ama nikafundisha, ngo ndangiza umuntu nkaza kumbwira, baada ya mafundisho mtu mmoja akaniambia ati wigishe kurya wageze wigisha ku mugorore, ya ufundishe vile kuna fundisho kiwa kwa mugorore. ati bingibi wagize Mambo ni kama ume ati ndibyabifasha. hatujasikia. Yari umwana Wakati alikuwa mtoto. Abagalatiya muje kwasoma ibice 2 n'umurongo wa 7. Galatia sura yake ya 2 na aya yake ya 7. Abakolosayi igice cya mbere umurongo wa 28. Kolose hivyo hivyo. Bigenda bigaragaza uburyo dukwiriye kwigisha. Ni mambo ambayo yanayotufundisha vile tunastahili kujifunza. Se muracari maso twoye Imana icubahiro. Haleluya. Amen. Nariko nshaka kubanza kwegeranya ko nilikuwa nataka kwanza niweke pamoja kwigisha birakenewe. Kufundisha ni mambo muhimu. Kuko Imana Data yarabikoze. Kwa sababu Mungu naye amefanya hayo. Yesu Kristo yarabikoze. Yesu amefanya hayo. Mwuka wera aracabikoze. Na hata Roho Mtakatifu bado anafanya. Twahawe izo nshingano zo kwigisha. Na sasa wamepewa hiyo mamlaka. Kandi nditwabwiwe ngo tuzagarukira hangaha. Na hatujapewa mpaka. Kangaruke rero turudi nyuma kubyo tuzigisha kwa yale ambayo tutakuja kujifunza. Nani mvuga kakana neno ni moja tu kidogo. Gusenga birigishwa, kuomba ni mambo ambayo inafunzwa, guhanura birigishwa, hata kutoa unabii ni mambo ya Kristo. Mwe guhanura bizabyi, enyi wa Kristo, kutoa unabii ni mambo yanafundishwa. Timwamubona kakajagari kariho, si mnaona vile watu wana mambo mengi. Umuntu arimo kwiyadukiza gusa ngo mtu anasema nataka kutoa unabii. Ubuhanuzi ndibuza bukomeretsa abantu. Unabii si kitu ya kuumiza watu. Oya. Wapi? Haya. Abana b'abahanuzi ntibateguye ishuri ry'aba ngo bige uburyo bwo guhanura. Wana wanabii nao wamefundishwa. Haya. Hivyo kubera kuhara akajagari, kwa sababu ya kuwa katika mambo ya kandi ndagira ngo ni ariko none kari munsi yaka kariho yalikuwa ni kama chini kuwalewa ako none tura komagira ngo ibintu biriho ndidushize mambo yaliokolewa, kandi abantu bashaka guhanura na watu wanataka bashaka kwigisha, lakini hawataki kufundishwa. Ni kama ni ugonjwa ambao umeambukizwa watu wengi, sijui. Sema amen. Amen. Mzee bageze batubwira, mzazi hapo walikuwa wakituambia, bakatubwira ngo muzirinde ubuhanuzi ngo buzabusenya tafadhali mtajihadhari na unabii, umuryango.
kwa sababu unabii unaharibu familia. twageze dutinda kubyumva, Sisi tulikuwa tukikawa sana ariko kusikia kandi mambo. ntitwageze gatwizamura ngo tugendere, Sisi hatukuwa tumejipandisha. kibaza ngo isi Tunajiuliza uza gusenya gute? ni namna gani sasa unabii unaharibu? Nimubona ko bwasenye, Kwa leo simuone nimubona ko abantu batakivugana, simuone watu nimubona ko abantu batandukanye. si watu wametengana. Ariko ibiriho ntibyigeze bibaho, Lakini mambo yaliyoko leo hayajawahi twebwe kuwa. turaba hafi, ariko nta muntu wigeze atwara igiheko mu mufuko ngo abone uburyo aza gushambura. Sisi wakati wetu hakuna mtu ameenda na irizi ili ndana nyungu zari zirimo, abujakuwa atafaida. kwari ukwitanga, Ilikuwa tu kujitolea. tukagenda ijoro Usiku umuntu ushaka gusengerwa mtu ambaye anahitaji maombi akajya kwa mushumba, anaenda kwa mapasta. bakaza bakatubwira ati mugende gamutegura Na amaombi, wao wanatambia nendeni muandae maombi. tuje gusenga. Twende tukaombe. Ntacyo banduhaga twe, Hakuna sada, hakuna kwari ukwitanga mugahudumira gusa. ilikuwa tu ni kuhudumia. Yemwe ariko izi faranga Lakini pesa zilizokolewa. Lakini hari ukuntu twarigishijwe, kuna vile tulikuwa haleluya, hari aho twarigishijwe, kuna mahali tulikuwa tumefundishwa. tumare turahinduka. Baadaye tukabadilishwa. Umusirikare azahindurwa n'inyigisho, Mwanajeshi ni lazima abadilishwe. azahindurwa n'umwuka wera, Atabadilishwa na azahindurwa n'inyigisho, yeye atabadilishwa na mafuta. akagira irindi zina. Na anakuwa na Kwiga birashobora guhindura umuntu, kwiga kurashobora guhindura umuntu, ya kujifunza kunaweza kubadili mtu akabona anakuwa mtu mwingine. cya mbere rero tuzaza kwiga Neno la kwanza ambalo tutakuja ibyo kujifunza umusirikare azayigishwa, ni mambo ya vile askari anafundishwa. yigishwa kurwana intambara Yeye mugana zose. Anafundishwa kupigana vita mahali popote. Habamo isomo rivuga ngo Kuna somo ambalo abe yiteguye ni lazima awe tayari kurwana intambara yose kupambana mahali popote imugana, ambaye vita, kandi azazigishwa zose. na anafundishwa haya yote, Baza kubagaburamo na hata wakiweka kwenye vipengele, abarwana izo mu kirere, wamoto waliwanga, abarwana izo mu mazi, wengine kwa maji, abarwana izo hasi, wengine kwenye udongo, abarwanisha indege, wengine ni abarwanisha za radete, wengine wanafanyisha hivyo. nono bakabitozwa. Haya yote wanafundishwa. Amen. Amen. Izo ngamba zose twebwe Hizo zote sisi bagira ibipe byo kubigisha kurwana, wana vikundi vya kufundishwa. izo zose nzazivugaho zose, Tutakuja kuongea kwa mambo hayo. kurwana zose, Ni lazima tupigane vita izo mu hizo. kirere, Anga, izo hasi, kwenye udongo, izo mu mazi, kwa maji, aho ziturutse zose. mahali popote vita itakuja. Bazambwira ngo ntuje kunywa icyayi, Wanamwambia wewe hutaenda kunywa chai. tuje kunywa icyayi, aha tuhageze, Hapa haujakuja kunywa chai, tuje kurwana. umekuja kwenye mapambano. Muri Yobu Kwa kitabu haravuga ngo cha umuntu akiri ku isi mtu akiwa kwa ulimwengu, ngo abafashe igihehe, hii ni mtu ambaye anachukua wakati wa vita. wa muririmbyi yaravuze ngo kwa Yesu Dufite ubutware, dufite ubushobozi, iyo twizeye amagambo kuko yayatubwiye ku musaraba hatura imari mariyota twaramwerera amazi meza, amazi y'uruhu. haleluya, biratangaje. Abakristo bafite ubwoba bw'intambara, Wakristo mnaogopa vita. uri umusivili, Wewe civilian, turaba umusirikare mwiza wa Kristo, ujakuwa mwanajeshi wa Kristo kabisa. umusirikare mwiza wa Kristo Askari wa yiteguye Kristo, kurwana intambara zose, yeye ni tayari kupigana vita yote. intambara zose. Ikiwa vita ya aina gani? Kurasohoka ikanisa ngo gute, Wewe unatoka kwa kanisa kwa sababu ngo nahuye n'intambara ikomeye, nimekumbwa na vita kubwa sana. nyabakisi Vita gani? ngo umushumba yambwiye nabi. Mchungaji ameniambia vibaya. Iyo ndi wayizeyo, Hujajifunza nani strategies hiyo.
umusirikare yigishwa intambara zitatu. Kuna aina tatu za vita ambayo mwanajeshi anafundishwa. Intambara imutunguye, ya vita ambayo inakuja kigafla, barayimwigisha, hiyo anafundishwa ukuntu agomba kuyirwana, vile anaweza kupambana. Hapana umwuka, sindaje kubyo umwuka we. Sijaingia kwa mambo ya roho. Kwiga, kujifunza. Azarwana intambara imutunguye. Yeye anapigana vita kigafla. Adakoresheje umwuka wera. Bila Roho Mtakatifu. Ariko yarabitojwe. Lakini amefundishwa. Intambara ni gutungura. Vita ikikuja kigafla. Usikimbie. Sema amen. Amen. Ariko dore uburyo uzayirwana. Lakini tazama vile utapambana. Abakristo bakwiriye kwigishwa. Ni lazima Wakristo. Intambara ziratunguye. Aina vita ambayo inakuja kigafla. Ese zirwanwa gute? Je, ni vipi tutapambana nazo? Niba ngusoma ahantu hamwe. Tusome tu mahali. Abakorinto, urwandiko Paulo yandika Abakorinto ba kabiri. Wakorinto wa pili. 11:23. 11:23. Yo ngugera nk'imbere gato. Utasonga mbele kidogo. haravuga ngo si abakozi ba Kristo bagabura ibye. Noneho ndavuga nk'umusazi. Ndabarusha, mbarusha mu mihati. Aho iyo ni intambara. Mbarusha mu gushirwa mu mazu y'imbohe. Aho ndabarusha. Mbarusha cyane gukubitwa birenze urugero. Birenze urugero, inkoni zirenze urugero. Kenshi nari mu kaga k'urupfu. Nageze mu kaga ko gupfa. Ibihe bitanu Abayuda bankubise inkoni 39. Mwumve namwe inkoni 39. Ibihe bitatu nakubiswe inga. Kandi inkoni nyine zazikubitwa abasirikare. Igihe kimwe natewe amabuye. Aho. Ibihe bitatu inkuge zaramenetse. Naraye imuhengeri nirigwamo. Aho. Nari mu rugendo kenshi mu kaga gatewe n'inzuzi. Aho. Mu kaga gatewe n'abambuzi. Mu kaga gatewe na bene wacu. Mu kaga gatewe n'abapagani. Mu kaga ko ku mudugudu. Mu kaga ko mu butayu. Mu kaga ko mu nyanja. Kaga ko mu butayu wandugire ngo byari biro. Shida ya jangwa. Kuragira ngo uja mu butayu nukugira. Numushezo. Si mambo ya mchezo. Murana bubona hehe ubutayu. Washoje. Mu kaga ko muri bene data bibinyoma. Ibinyoma. Ariko bwana ugeze kuri kangana. 27. Nuko. Ese turi kumwe? Je, tuko pamoja. Ibi bintu byose Mambo haya yote. ntabwo Paulo yigeze avyitegura. Paulo atatandaho kwa mambo. Izi ntambara zose yahuye nazo. Vita hizi zote amekuwa. Sema haleluya. Amen. Ntambara yigeze yitegura. Hatandaho kwa Ibintu byari ko bimutungura. Yalikuwa ni mambo yanakuja. Ariko zamutungura bigasanga yarigishijwe. Alikuwa ameandaa. Bigasanga yariteguye. Alikuwa tayari. Wavuga ngo amen. Amen. Murahari ariko. Je, mko hapa? Sirikare. Wanajeshi. Samuel ni muterwa saa 8. Hata wakita saa 8. Rwanda. Ni lazima uwe tayari. Saa 3. Saa 3. Rwanda. Ready. Saa 11. Saa 11. Be ready. Gusa ni bitose. Usingizi. Nzabigeraho. Nitakuja kuguzia kwa usingizi. Kwa basirikare. Mwanajeshi. Kandi bapfa gutera indirimbo imwe. Nyimbo moja tu. Makao yetu ya milele. Hivyo. Makao mazuri ya ajabu. Tutafurahia, tutashangilia, tuishi milele na Bwana. Uku azaryama saa 2. Yeye analala saa 2. Akavyuka saa 12. Na anaamka saa 12. Ariko bavuga makao ya milele. Wakisema tu makao ya milele anaanza kupandisha mikono. Atega amaboko wa mbere. Anapandisha anakuwa. Wazizo mbaraga wazikuye. Je, hizo nguvu mnazitoa wapi? We. Sa witonde. Tafadhali Iga. jifunze. Ino twigishwe. Njoo tujifunze. Se ko birasa n'ibyumvikana. Timuza muntu buryo beyacuranga. Amjaona vile Bea anapiga nzeze. Azi gucuranga ariko. Yeye anajua kupiga nzeze. Nabyo byiza.
ukunda abantu bogenda ngo abigishe Hakuna watu wanaweza bakaguma bagafutaguza aho ngaho watu kupiga piga tu. mwese aramurushiki Yeye anatuzidi nini? bea ule uteye indirimbo ahita afata gamo Ukipiga nyimbo tu mara moja anaingia. sanga karabanza gakora Mwingine kwanza anafanya fana anafanya kwigisha uburyo Sasa mkajifunze. kumba kutujajangira aho Ya ngaho mambo tu ya kudanganya nuko danganya. baracura Eh? Mwende uzibona umuntu indirimbo basanzwe baririmba Nyimbo ambayo ni kawaida anaanza sasa klike baririmba agasura kabasubiza inyuma tena narudi nyuma. zaniba ese abantu bize gani Hawa watu indirimbo baririmba inshuro 15 nyimbo zaidi ya niba utaramenya iyo ndirimbo kwa nini hajachua mahali hapana? Kwa nini? ubuswa usabwa kwanga kwiga Ujinga tu akuto kujifunza. ese ko birumvikana umuntu yaje gusenga ngo mana Na mtu anapoomba anasema Mungu wayibona ivile unaona ndacho ndicho mimi si kitu. tacho richo Wewe si kitu. uko gabwiye na satani ngo ndacho Na naambia shetani wewe si kitu. ukusinga kurya kukuvuga babaga bavuze ngo bariko batubona nk'amahanzi Yani kama vile walikuwa wakitona kama vile panzi. ukwamaze kuririmba gutyo After gusenga gutyo After kuomba hivyo waririmba tunapoimba nduhagaciro abakamaga ngo nduhagaciro amaze kuvuga ngo ndacho ndi baada ya kushuhudia wewe si kitu unaimba tena wewe ni wasamani tena. nimwige gusenga Tafadhali babigishe gusenga wawafundishe kuomba. imisi yose ngo ndacuricho amapepa azareka kuza ko yamenye ko Yani ndacuricho kwa nini demoni wasikushike na tena wewe unasema mimi si kitu? ntabwo umusirikare arigaya n'umusirumu Askari hata jikaira wewe wenyine awe mwenyewe agahurana n'urugamba hata kumbona azaba ari tayari ni lazima tudefend. sema amen Amen. azanakira bamufashe Ni lazima afanye kitu. umusirikare wakamiritse Mwenyewe ambaye ni kamilifu bomuteka hata umshike nyara azavuga nabi anaweza kuongea vibaya. nzoza kubivuga impamvu Nitasema kwa nini? confidence Kujiamini. ndeke nzahavuga hariya hirya Tutakuja kuendelea kuongea hayo. amosi Musa 11 11 amosi 8 Amosi sura yake ya 8 n'umurongo wa 11 na 11. ihute 8:11 Sura ya 8 11. 8:11 haravuga ngo dore iminsi izaza ni ko Uwiteka Imana ivuga nzateza inzara mu gihugu ntizaba ari inzara y'ibyo kurya cyangwa inyota yo gushaka amazi ahubwo izaba ari iyo kumva ijambo amagambo y'Uwiteka. turasa n'abafite nk'inzara Ni kama sisi tuko na njaa. kandi umushonji wese azavuga nabi Mtu mwenye njaa ni lazima aongee vibaya. uzirinde umuntu ushonje Tafadhali jihadhari na mtu mwenye njaa. aya makari muri mukubona na baba Vile watu mnaona watoto walivyo leo ni ugusonza ni kwa sababu ya njaa. ni ugusonza Ni kwa sababu wana njaa. bazaducamu Hata watatuangamiza. tutarabahaza ndababwiye Kabla hatujawapea mambo ya chakula washibe, turamererwa nabi sisi tutaendelea kuumia. kandi si inzara iyo kurya Si njaa ya chakula kawaida, bali ni njaa ya neno la Mungu. abantu barashonje Wana njaa ya neno la Mungu. muri Yesaya haravuga ngo kuki mugura ibyo kurya bitari Yesaya, bidafite umumaro kwa nini mnauza chakula ambacho hakina maana? icya kabiri Neno la pili, yitegura intambara yiteguye umusirikare mwanajeshi yigishwa kurwana intambara imutunguye yeye anafundishwa kupigana vita wakati akigishwa n'intambara yiteguye hata wakati ako tayari. tiyohunga ngo ubwo yumvise amakuru y'intambara Hawezi kukimbia kwa sababu amesikia habari ya vita. Hapana, oya haiwezekani. twebwe Sisi
hakuno Yesu kuturagira dutemuka tutafanya nini ndugu zangu? Twebwe dusiga umuntu yanga ahunga kuramutsa umuntu ngo ni umusirikare wa Kristo. Unaogopa kumsalimia mtu ati huyu ni mwanajeshi wa Kristo na unakimbia? Mwana umwe yigeze kuza kumbwira mu rusengero. Mtoto mmoja alikuja kwa kanisa kuniambia ngo bareko basengera ahantu. Walikuwa wakiomba mahali. Ngo Imana irababwira ngo sinkaza mfa kunywa amazi bazanye. Na Mungu alisema usikunywe maji tu, watu wanaleta tu. Ati hano mu rusengero harimo abantu. Ati hapa kwa kanisa kuna watu si wazuri. Ni nani? Ngo wa protocol. Hama majiko ni protocol. Tese kwa zaza apfundikiye bazabigana. Wana wanaleta maji yakifungwa wanafanya nini? Ngo wazakubitamwa agashinge. Ni kama vile wanaweka shindano hivyo. Ngo kama bashira mu sumu. Na wanaweka hiyo sumu. Ndamandi yewe. Akamwambia nubundi ntegereje gupfa. Na hata mimi nasubiri mauti. Reka nzapfe vuba. Hata nife haraka. Kandi kubundi se kumbwira naye nagutumye ngo. Je, unakuja kuniambia mimi nimekutuma kuja kuniambia habari hizo? Tese mwari kumwe nande. Wewe ulikuwa pamoja na nani? Arambwi. Akaniambia ngo buce ndamuhamagaye. Asubuhi yake nikamuitisha. Namubwira ngo nikamwambia tugasubire guhanurira urusengero rwanje. Usiongeze kutoa unabii kwa kanisa langu. Uzuhanurira yuri. Utatoa unabii ukiwa huko nyuma? Jewe sinagutumye mimi sijakutuma kutoa kurebera abakristo. Kuja kutoa matushi kwa Kristo. Mfite amaso na. Mimi mwenyewe nina macho yangu. Zambona. Na mimi mwenyewe nina kipawa. Hivyo ile kuja kumbonera ndajanze. Wewe utaona kwa macho yangu. Ndamu yangu bizoguteranya. Nawe utachonganisha watu wewe. Nubu ndacaya gotomera. Na hata wale maji na kunywa abo baracha nibo bahaba. Na hapo protocol ndio wanaendelea kutoa. Sasa sindani hano mutwe hata kichwa sitasikia maumivu. Ega nize kurwana indambara zose. Mimi nimejifunza kupigana vita. Indambara z'inkuru. Vita ya habari. Inkuru zitarizo. Habari ambazo si za kisika. Narazigishijwe. Hizo mimi nimefundishwa. Amen. Amen. Usikara sayigishwa ibyo. Mwanajeshi anafundishwa. Nisa wa Kristo. Hata kwa Kristo. Nibashake bavuge ngo bariko barakugerageza. Hata waseme kama wanakujaribu. Nibashake bavuge ngo ko barabitegura. Hata waandae. Nawe witegure. Wewe jiandae. Sema amen. Amen. Tegura uburyo bwo kurwana urwo rugamba. Hata vile utapigana vita hizo. Umwana arasimbutsaho nk'urumurozi. Kijana naruka ati huyu ni murozi. Uragiye kero waryamye mu nzu. Unalala ndo huyu ni murozi. Kandi umutima wawe urakwemeza ko atari byo. Na moyo wako unashuhudia kwamba huyu mtu si murozi. Uraye udasinziriye ngo bavuze ngo urumurozi. Wewe unalala kandi utari byo. Ese mwabaye muko aje mumeze gute? Shida gani? Akana kagahungu karihagiye ahangaha. Akana kameshiba kaunga. Nta kibazo afite. Nta rugo afite. Nta bana afite. Tigita kuri nyina. Tigita kuri se. N'urugo rwe ndarwitaho. Hata familia. None karagusa ngo ubaye umurozi. Kisha sasa wanasema ni murozi. Uraye udasinziriye. Na unalala bila kusinzia. Gaho ndikarara kigaramye yaho hawe. Uko kurabona wari umusirikare. Umusirikare yorazwe ishinga yorara adasinziriye ngo bamubeshe. Huwezi ukasinzia kwa sababu wamekusema huo. Kwa nini? Baramukubita akavuga ati cyo sinagikoze. Wanapiga fimbo nasema mimi sitafanya. Icyo sinagikoze. Mimi sitafanya hivyo. Muni icyo sinagikoze. Muni uwe sitafanya hivyo. Luka ibice 12:40. Luka 12:40. Somagira tuze dusoze. Soma 12:40. Yigishwa kurwana intambara zose zimuga. Yeye anafundishwa kupigana vita kila aina. Namwe muhore mwiteguye kuko umwana w'umuntu azaza mu gihe mudatekereza. Ndashakira ijambo gusa. Neno hili. Namwe muhore mwiteguye. Iweni tayari. Witegure kubesherwa. Kwa sababu ya uongo watakusingizia. Witegure kubesherwa. Watakusingizia uongo. Witegure kubesherwa. Jiandae kusingiziwa. Witegure gutukwa. Jiandae kutuziwa. Witegure kubesherwa. Jiandae kusema uongo. Witegure gusuzugurwa. Jiandae kukukwa. Icyo byitegure. Andane ha. Numara kuzitegura. Baada kujiandaa. Usobuteguye uburyo bwo kurwana. Utaandaa fiziki ya kupigana vita. Sema amen. Haleluya. Kusarenga kintu ntigeze ntekereza. Vita ambazo mimi sitafikiria. Ngo nico kinguyeho. Na hiyo ndio sasa nangukia. Ntiwari witeguye. Kwa sababu hujajiandaa.
kinshikira lakini hii kitu none si wari kugira ngo uri mu ijuru unafikiri uko mbinguni ngo ndikigushikira ulifikiria none nimagishitse kama inakuwa sema haleluya amen Bwana sifiwe haleluya kubera yuko wabiteguye kwa sababu umejaliwa kwa gitumo haya yote atakuja bisaga bisane bikuguye gitumo yatakuja kama ariko kubera yuko witeguye kwa kuwa umejiandaa usahangana nabo au utashinda wese nguko bisa naho ndacho byamubwiye mbona sasa ni kama yeye atakatika nayo niteguye ni kwa sababu nilikuwa tayari ndarwanyeganye gase nitashituka kwa nini sema amen amen tambara ya gatatu vita ya tatu ni y'amanywa nijoro ni ya mchana na usiku intambara y'amanywa nijoro vita ya mchana na usiku umusirikare yigizo ntambara askari anafundishwa hizo zote ari y'amanywa ikiwa ya mchana yahaye abona uburigije akiona vile nakuja aba yiteguye kwirwa yeye anasimama kistao kabisa ari ya nijoro hata ikuje usiku aryamye akilala nico gituma bataza basigaga intwaro zabo wao ndio sababu kila mara silaha zao ni hapa barasa gutya kabarato ni hivyo tu tayari kubera ko yizi uburyo kwa sababu amejifunza muri ico gihe hivyo tu amen amen cyo gituma Paulo yavuze ngo narwanye intambara nziza Paulo akasema nimepigana vita vizuri kugira ngo zirya alikuwa avuga ni nziza unafikiri yale vita alikuwa anasema yalikuwa nuko zagaze ziza yiteguye lakini kwa sababu alikuwa jio zote zilikuja kwa narwanye intambara nziza nimepigana vita vizuri narinze kwizera mwendo imani meno muri iki niyo kije kigasanga uriteguye kitu kikita nao ni tayari uzosa sinzi ukuntu umuntu aza uza mumva wayuraha kama vile kabisa uti narimbi nilikuwa narinzi ko bizagenda nilijua yatakuta narinzi ko bizokorwa nilijua yatafanya narinzi ko bizoshika nilijua yatafanya narinzi ko bazaza nilijua narinzi ko bazansuka nilijua narinzi ko bazambeshe narinzi ko bazangwanya nilijua atanitukombanisha sema amen amen ngo banye bamparanga yani kama tu wameni harass nyine aho niko byari erega wendi warubizi wao hukujua ariko wari ukwiye kubitegura ilikuwa lazima waandae soma Yobu dusoza itakuwa tunakaribia kwenda kwa ibice 14 n'umurongo wa 14 na 14 14 Ayubu 14 14 no ku 14 yes haravuga ngo umuntu napfa azongera abeho yes naba nihanganiye iminsi y'intambara yanje yose tegereje igihe canje cyo kurekurwa tawaba umusirikare huwezi kuwa mwanajeshi wa Kristo ngo abaki ngo yinjire mu by'ubu bugingo uingie kwa mambo ya kisasa by'ubu buzima mambo ya kisasa asubire mu byo yararimo na urudi kwa yale ulikuwako ngo abakinejeje ili umfurahishe tena wamuzanye mu gisirikare Bwana ambaye amekualika amekuandika Paulo yandikira Timotheo rero Paulo akaandika Timotheo aravuga ngo twe turabasirikare kama sisi ni wanajeshi turabasirikare beza sisi ni askari wazuri umusirikare mwiza askari mzuri nukurikiza ivyo yigishijwe ni yule ambaye anafuatilia yamba amejifundisha yakoze uko yize kama amefuatilia hayo aba yakoze uburyo abakozi gisirikare neza yeye amefanya kijeshi kamilifu natwe abakristo sisi wa Kristo dutegerezwa kwiga ni lazima tujifunze tukigishwa kurwana intambara zose tufundishwe kupigana vita ya kila aina intambara iyo yose aina yoyote yaza mu buryo bwo mu mwuka ikiwa kiroho yaza mu buryo bwo mu mubiri ikija kimwili byiza ngo tube twiteguye ni lazima tuwe tayari kandi data na baba n'umwuka wera na Roho Mtakatifu na Yesu Kristo bariteguye kutwigisha kutufundisha hamwe pamoja n'abigisha twahawe na walimu ambao tumepewa aribo bashumba yani wachungaji cyangwa se n'abandi bose bigisha na wale wengine ambao wamejifunza bakatwigisha watufundisha kugira ngo dukore umurimo mwiza wa ili Kristo tufanye kazi nzuri tuba abasirikare banezeza Imana Kristo ambao unamfurahia kandi tukanezeza n'abantu na hata wafurahisha watu emera kwiga
kubali kujifunza kuko bizaguhindura kwa sababu yatakufanya yari intambwe ya mbere ilikuwa ni hatua ejo tuzihuta noneho kesho tutaenda haraka tuvuga ibindi umusirikare ategerezwa kwiga tutasema sasa mambo mengine ambayo sikara na sasa kuko dutegerezwa kubyiga kwa sababu tunastahili kwasoza ili tumalifu tugakora umurimo mwiza na w'Imana tufanye kazi vizuri Imana ibafashe Mungu amekuwa Imana ibaheze umugisha Mungu atusaidie Amen amen